Poštovanje dragi prijatelji, moje ime je Ivan i nakon nekoliko dana korišćenja modela Honor 400 kao svoj primarni telefon, spreman sam da sa vama podelim utiske i zapažanja o tome kako se ovaj telefon pokazao u svakodnevnom korišćenju kao primarni telefon, kao što koristim bilo koji drugi telefon. Kao što sam rekao u otpakivanju, telefon je objavljen 22. maja ove godine, kod nas je u prodaji od 26. maja. Dolazi isključivo sa 8 GB LPDDR4X RAM memorije i 256 ili 512 GB UFS 3.1 prostora za podatke. Telefon posjeduje IP65 sertifikat otpornosti na vodu i prašinu, isto kao i prošlogodišnji Honor 200. Mase je 184 grama, a debljine svega 7,3 mm. U otpakivanju sam pomenuo da dolazi u 4 boje, međutim na našem tržištu se može naći samo u Midnight Black, dakle u crnoj, i ovoj Desert Gold, ovoj zlatnoj boji, i zaista deluje prelepo. Što se tiče dizajna, ovako nije uopšte upadljiv, pomalo podsjeća na iPhone 16 seriju, ali je zaista lagan za korišćenje i poprilično ovako lep na oko. Što se izrade tiče, okvir telefona izrađen je od polikarbonata, sa desne strane nalazi se klackalica za regulaciju jačine zvuka, ispod koje se nalazi dugme za uključivanje telefona ili pozivanje virtualnog asistenta. Sa donje strane nalazi se jedan od dva zvučnika i zaista Honor modeli imaju fantastičan zvuk, ubedljivo su tu ispred konkurencije kompletna serija i Honor 400, ali i prošlogodišnji modeli. Zaista zvuk je fantastičan. Zatim Type-C ulaz za punjenje telefona i povezivanje sa drugim uređajima, OTG 2.0 brzina prenosa podataka, a telefon se puni preko kabla maksimalno 66 W punjačem. Ja imam taj punjač i kasnije ću nešto više o autonomiji. Zatim se nalazi prvi mikrofon i fioka za 2 nano SIM kartice. Telefon podržava 2 nano SIM kartice ili 1 nano SIM i 1 eSIM karticu. Sa leve strane telefona nema ničega, tradicionalno. Sa gornje strane nalazi se drugi zvučnik, zatim IC blaster daljinskog upravljača i sekundarni mikrofon. Telefon posjeduje i onaj SGS švajcarski sertifikat otpornosti od 5 zvezdica za padove sa visine od 2 metra. Kada je biometrija u pitanju, senzor otiska prsta za otključavanje telefona nalazi se ispod ekrana, radi jako precizno, nemam tu šta zameriti ovom modelu. Također otključavanje licem je isto jako brzo, nije ovo najsigurnije tehnologije, nema ovaj telefon niti senzor dubine, niti time of flight senzor, međutim radi jako brzo i precizno, što je meni najbitnije. Inače, ekran je potpuno ravan, što do sada nije bio slučaj kod Honor modela, još od Honor 50 na ovamo. Svi modeli srednje i flagship kategorije imali su zakrivljene ekrane. Ovo je prvi telefon sa skroz ravnim ekranom. Po dijagonali je 6,55 inča. Maksimalna rezolucija 2736 x 1264 piksela, što uz odnos stranica 19,5:9 daje gustinu od 460 piksela po inču. U pitanju je LTPS matrica, dakle može biti maksimalno 120 Hz ili 60 Hz. Možemo podesiti da bude jedno, drugo ili da stavimo telefon sam bira. Podržane tehnologije HDR10 HLG, HDR10+. Maksimalna iluminacija do 5000 niti u piku, do 1400 niti u HBM režimu jakog osvjetljenja, a najniža vrednost svega 1,5 nita kao kod modela Honor 400 Pro. Vidjet ćete kako se ovaj telefon vidi na najjačem suncu i kako se vidi u potpunom mraku. Tu naravno, kada je potpuni mrak u pitanju i generalno kada je zaštita očiju, Honor 400 ima sve opcije koje imaju i flagship modeli ovog proizvođača. Tu je ovaj cirkadijalni noćni displej, zaštita očija, dinamično zatamnjivanje, PVM, vrednost od 3840 Hz i po prvi put imamo ubačenu ovu opciju ublažavanje mučnine uzrokovane kretanjem. Dakle, 10-bitni panel, milijardu boja, ima živopisni vivid prikaz, nije navedena zaštita, a već postoji predaplicirana zaštitna folija. Kada je vidljivost ekrana u pitanju, evo pogledajte, Honor 400, izlazim
na najjače sunce u piku. Evo, pogledajmo osvjetljenje. Podiže naravno na maksimumu dok se ne zagreje telefon, međutim kada se telefon zagreje onda spusti malo osvjetljenje. Evo da ne pravim ja senku, či sunce pravo, evo pravim refleksiju. Još dodatno ima već pred aplicirana folija koja stvara tu refleksiju i malo se slabije vidi u odnosu na telefon bez toga, ali opet kažem, što se tiče vidljivosti ja sam apsolutno zadovoljan. Evo pogledajte, sad ću dva puta kako se vidi, 12:20 sunce prži, to je to. A kada je prikaz u potpunom mraku u pitanju, evo pogledajte, nije ista tema, ovdje je potpuno crna, ovdje je ova sivkasta, levo je Honor 400, desno Honor Magic 6 Pro, pogledajte osvjetljenje potpuno jednako, PVM zatamnjivanje kod Honor Magic 6 Pro je 4320, kod Honor 400 3840, oba imaju redukovano emitovanje plavog svetla i po svim parametrima ovi ekrani su vrhunski zaista i vjerovatno i najbolji u industriji mobilnih telefona. Kada je hardware u pitanju, išlo se na sigurnu varijantu. Iskorišten je prošlogodišnji Qualcommov Snapdragon 7 treće generacije, isti chipset koji se nalazio i u njegovom prethodniku modelu Honor 200. Radi se o energijski veoma efikasnom chipsetu, sasvim solidnih specifikacija, sastoji se od dve vrste jezgara, 3 klastera, najjače Cortex A715 jezgo radi na 2,63 GHz, 3 ista takva Cortex A715 jezgra na 2,4 GHz i 4 Cortex A510 na 1,8 GHz. Izrađen je u 4 nanometarskom proizvodnom procesu tajvanskog TSMC u trećoj generaciji proizvodnog procesa ovog giganta. Grafika je Adreno 720. Kada su rezultati testova u pitanju, u CPU nadmašuje konkurente koji imaju Snapdragon 7S Gen 3, u GPU je tu negdje izjednačen sa njima. Također u 3D Wildlife stres testu nadmašuje taj chipset koji se nalazi u Redmi Note 14 Pro Plus, Realme 14 Pro Plus, Nothing 3A i Nothing 3A Pro. Evo pogledajte ove brojeve, znači zagrijavanje do 48 stepeni, što ne iznenađuje s obzirom na ove vrućine, ali baterija je samo 6% izgubila ovdje. U ovom drugom testu još manje, svega 3% od 100 do 97. Većina jačih chipsetova potroši 12, 13 pa i do 17% od kapaciteta baterije. Ono po čemu zaostaje ovaj chipset za najjačima, to je prilikom okidanja noćnih fotografija. Dakle, za noćni režim potrebno je 7 do 8 sekundi, također renderovanje nekih video sadržaja, uploadovanje na neku od platformi zahtjeva malo više vremena u odnosu na jače chipsetove sa bržom UFS i bržom radnom memorijom. Model dolazi sa Android 15 operativnim sistemom i Magic OS 9.0 korisničkim interfejsom. Bezbednosna zakrpa je za maj 2025. godine. Ovaj interfejs je zaista po meni, rekao bih, i najbolji, zaista ima najviše opcija za prilagođavanje. Znači povlačenje na dole može biti kao kod ostalih Android i iOS modela, ovako desnom stranom da se otvaraju podešavanja, levom obaveštenja, može da se povlačenje na dole otvori ono tražilice koja se sada nalazi ovdje na sredini. Tu je Circle to Search, tu se nalazi i Gemini Assistant, dakle sve one opcije koje imaju, tu je magični portal, dakle možemo fotografiju poslati direktno u neku aplikaciju, možemo izdvojiti tekst samo i kada izdvojimo taj magični tekst prebaciti opet u neku od aplikacija. I kažem, što se tiče tih svih opcija, uklizavanjem ulazimo u ladicu s aplikacijama i to može da se isključi. Dakle, možemo prilagoditi da li će ovdje biti gesti, tasteri u gledalu, kako god nama odgovara, sve to stoji i nemam tu šta zameriti. Ono što zameram ovom operativnom sistemu, odnosno interfejsu, je izuzetno agresivno zatvaranje aplikacije u pozadini. Dakle, nije bitno koliko imamo radne memorije, da li 8 GB kao što je slučaj kod ovog modela,
ili kod ostalih Honor modela koji imaju 12 GB, jako agresivno se zatvara aplikacija u pozadini, što mi se nikako ne dopada. Više bih volao da ja sam zatvorim ono što mi ne treba, a onda gde stanem da nastavim nakon sate 2, 3, 5. Ovdje to nije slučaj. Također, kada je osvjetljenje u pitanju, ukoliko smo na suncu, kada izađemo iz hladovine na sunce, podigne se osvjetljenje na maksimum. Međutim, čim se telefon malo više zagreje, odmah se obera osvjetljenje. Ukoliko dođe do malo većeg zagrevanja telefona, osvjetljenje se spusti negdje na 50% i onda već nije jasno vidljiv ekran na suncu. Tako da, iako je sam prikaz jako dobro vidljiv na suncu, kao što ste vidjeli malo pre, kada je duže na suncu, obera se to i onda se ekran ne vidi, moramo tražiti hladovinu. Eto, to su neke stvari koje bih volio da Honor ispravi, posebno to zatvaranje aplikacije u pozadini, što zaista može biti iritantno, jer počnem da gledam nešto na YouTube-u, izađem da odgovorim na neku poruku, vratim se, to je već zatvoreno. Dosta sam pitanja dobio bio i za model Honor 400 Pro, ista ta pitanja dobio sam i za model Honor 400. Ta pitanja odnose se na prijem signala i na proximity senzor. Kada je prijem signala u pitanju, uvek je pun signal gde god sam se našao u gradu. Za ovih nekoliko dana nijednom se nije dogodio da signal nije bio pun, dok Honor Magic 6 Pro uglavnom ima 4 od mogućih 5 crtica. Kada je proximity senzor u pitanju, virtualni je i ne gasi kada se ne prinese licu. Ovako kada se razgovara, kada se prinese licu, isključi se ekran, radi, da kažem, dosta pouzdano. Nisam do sada naišao ni na jedan bug za ovih nekoliko dana, što ne znači da se neće javiti neki bug u nekom od narednih perioda. Dakle, proximity senzor je virtualni, tako je kako je, a prijem signala je pun uvek i apsolutno tu nemam šta zameriti. Model ima bateriju kapaciteta 5300 mAh, u pitanju je naravno silicijum karbonska baterija treće generacije, ali to je tipična vrednost, precizno 5170 mAh, onoliko koliko ima i prošlogodišnji model Honor 200, eto male obmane ove kompanije. Autonomija je izvanredna u gotovo svim situacijama, jedino gdje se malo više troši je snimanje video zapisa 4K u 30 frame u sekundi, za 1 sat potroši se 20%. U svim ostalim situacijama potrošnja je jako mala i gotovo je nemoguće isprazniti bateriju u jednom danu. A kada se isprazni, punjačem od 66 W do 50% napuni se za 20 minuta, za 30 minuta do 72%, za 40 minuta do 92%, a do 100% je potrebno 46 minuta. Pomenuo sam da i ovaj model, kao i ostali Honor modeli, posebno ovogodišnji modeli, ima izuzetno glasan zvuk, možda ne tako kvalitetan kao modeli Honor 400 Pro i posebno ne kao model Honor Magic 7 Pro, ali izuzetno glasan, kako se čuje. Evo, poslušajmo apatinski majkan kao i obično. Pojačat ću do kraja. Zaista preglasan. Dosta je jači donji. Odličan zvuk. Za razliku od prošlogodišnjeg Honor 200 modela koji je imao i telefoto senzor, ovdje imamo 3 kamera senzora. Naprijed u rupici selfie kamere nalazi se odlični 50 megapikselni senzor sa otvorom blende od širokih f2.0 koji zadato pravi fotografije u 12,5 megapiksela, a video maksimalno 4K u 30 frameova u sekundi. Na poleđini imamo glavni senzor koji se koristi gotovo u svim situacijama. I po dnevnim uslovima, po mraku, pa čak i prilikom nekog većeg uvećanja. Naime, od 15 puta do 30 puta uvećanja koristi se AI zoom i zaista je fascinantno koliko digitalni zoom nekad može biti dobar, pa čak i bolji od dosta telefona koji imaju telefoto sa 2 ili 2,5 puta optičkim uvećanjem. Naravno, u pitanju je 200 megapikselni Samsungov HP3 senzor sa otvorom blende f1.9, senzor veličine 1/1,4 inča
ima optičku i elektronsku stabilizaciju, autofokus putem fazne detekcije. Zadato pravi fotografiju u 16 megapiksela, snima video maksimalno 4K u 30 frame u sekundi. Društvo mu pravi ultrawide senzor od 12 megapiksela i vidnim poljem od 112 stepeni. Zadato pravi fotografiju u 12 megapiksela, video snima maksimalno 4K u 30 frame. Kada se prebaci na 60 frame, bez obzira da li je 4K ili Full HD, tada ne može se prebaciti na ultrawide, već samo glavni i selfie kamera senzor. Pogledajte u nastavku kakve fotografije i video zapise pravi ovaj telefon, pa se vraćamo nazad. 4K, 30 frame u sekundi, Honor 400. Može ići do 10 puta uvećanja, ali s obzirom da je samo crop glavnog senzora, to ne može biti idealno. Ultrawide, ono glavno. Sada je sunce pravo iznad. Dakle, sva tri senzora snimaju 4K pri 30 frame-ova i Honor 200 isto mogao, ali imao je i telefoto senzor kojim je također mogao snimati 4K pri 30 frame u sekundi. Sada Full HD pri 60 frame u sekundi, Honor 400, i za sada ni po čemu ne zaostaje za Honor 400 Pro. Dobro je optimizovan ovaj Samsungov 200 megapikselni senzor HP3. Odlična stabilizacija, odličan prikaz, inače žižna daljina je 27 mm kod fotografisanja, baš kao i kod modela Honor Magic 6 Pro. I u ovo je na selfie. Boja neba plava. To je to. Opcija multi video, Honor 400. Može se naravno menjati položaj, snimati glavni i crop glavnog senzora, zatim možemo podeliti ekran. Kao i kod ostalih Honor modela, potpuno ista priča. Sada Full HD pri 60 frame-ova, glavni senzor. I nema šta, za razliku od mnogih modela, pa čak i od prošlogodišnjeg Honor 200, za kojim generalno zaostaje kada su kamere u pitanju. Glavni senzor je ipak upgrade i veći je i više megapiksela ima, 16:1, tako da su fotografije 16 megapiksela i fizički je veći senzor i veći otvor blende u odnosu na prošlogodišnji model koji ima Sony IMX 906, ali ostali senzori nisu taj nivo. 2 puta uvećanje vjerovatno dobro radi posao, pošto je u pitanju crop. Sve ostalo je lošije. Evo, pala je noć, 4K 30 frame-ova, glavni senzor, i glavni senzor generalno odlično radi posao. Jako je zgodan ovaj telefon, mali je, kompaktan. Ako mogu sa nekim da uporedim, rekao bih isti kao iPhone 15. Sada kada se noću prebaci na ultrawide senzor bude dosta lošije. I naravno nemamo telefoto, već imamo samo crop glavnog senzora, i ako idemo do 2 puta to izgleda poprilično dobro. Evo pogledajte, znači 2 puta to je sasvim ok priča. Ponovo glavni, ultrawide je već loša priča. I mogu okrenuti na selfie. Ponovo glavni, 2 puta. To je to. Dinar, vadio i šteka, mladi ili ludi, nije
nije bitno sad, ali iskreni u svemu, bez foliranja. Nije bilo loše u tom dobu mraka, čulo se živeli iz nekog dela parka, ispred Evrope pa u Vidovdan. Sigurna terapija da nam spasi dan. Svi smo tada bili uvek kao jedan, niko onda nije bio manje vredan. Uvek za akciju nikad nismo rekli ne, i ništa nismo imali, a imali smo sve. I ništa nismo imali, a imali smo sve. Meni se ovaj telefon jako dopao, sveukupno gledano. Odličan zvuk, odličan ekran, odlična autonomija, jako dobar interfejs, dobre kamere, zaista malo šta ima se prigovoriti ovom modelu. Međutim, kada se pogledaju specifikacije i kada se koristi model Honor 200, prošlogodišnji model ove kompanije, dolazimo do nekog paradoksa da je Honor 200 zapravo bolji telefon od Honor 400. Ima istu IP otpornost, ima bolji sistem kamera, izuzev glavnog senzora, ostali kamera senzori su jednako dobri ili bolji pošto ima telefoto senzor, ima 100W punjenje, dakle ima više aduta u odnosu na ovogodišnji model. Dolazio je isključivo sa 12 GB radne i 512 GB skladišnog prostora, ovaj model dolazi isključivo sa 8 GB RAM i 256 ili 512 GB skladišnog prostora. Ovaj model, kao i stotine drugih i svu dodatnu opremu možete naći u Leskovcu i Nišu u Smartphone Arena ili na kupujem prodajem Miljan Smart Shop. Također, od skoro je aktivan i sajt smartphonearena.rs. U opisu ovog videa bit će link ka tom sajtu, pa pogledajte, sigurno ćete naći nešto interesantno za vas. Hvala vam što ste odgledali ovu recenziju, pišite u komentarima šta vi mislite o ovom modelu i vidimo se uskoro u nekom od live-ova ili sa nekom sljedećom recenzijom, a do tada vas pozdravljam.